Banyak bana kini urang indak tahu diri, indak tahu malu, indak tahu nan manjadi alua jo patuik. Dunia ko ka dimakan, langik ko ka disundua, laweh tapi hampa, gadang tapi kosong. Den manyabuik bukan ka nan baik-baik, tapi ka nan lupo daratan, ka nan manjua dunsanak, ka nan mangkhianati kawan, ka nan indak pandai manyambuang tuah urang tuo. Jadi situruikanlah, sabalun lidah den makin karak, sabalun kuping ang tabungkuak, dangakan baik-baik. Karano nan den bicarokan ko, bukannyo indak ado di sakuliling ang, malah bisa jadi ado di dalam rumah ang surang. Ado urang nan baso teman, bajalan basamo, bakawan kato, tapi hati nan dibawa tu hati tikuih. Muko maneh, lidah maneh, tapi pungguang kawan ditikamnyo tajam-tajam. Inyo ndak tahu, sakali tikam memang bisa mancucuik darah. Tapi sakali lai urang tahu nan sabana, indak ado nan labiah busuak dari sahabat nan bacampua hati. Teman pangkhianat tu, kalau makan basamo, dialah nan paling rancak manyuap. Tapi habih makan, dialah nan paling dulu manyampahkan piring. Kalau bauk-bauk indak ado, tapi kalau mintak, dialah nan paling banyak. Kalau bauk pitih saketek, dilagaknyo solah di rajo. Kalau kawan dapek pitih banyak, dialah nan paling dulu manyusun siasat. Urang macam tu kawan indak, dunsanak indak, tapi muko manyamar jadi sahabat. Ingatlah, api kok dibalun kain basah, tetap jua padamnyo, tapi bara kok ditutupi abu, sakali angin mambusui, lah taranglah nan sabana. Hati tikuih, hati busuak, ndak bisa disabuik nan baik. Den tahu, banyak urang awak nan punyo pangalaman di siak. Di siang hari disabuiknyo ang urang paling den hormati, malamnyo di bawah lampu tilambuik, inyo juo nan mambao pitih ang lari. Den indak manyabuik jo mamangan kosong. Inyo ado di pasar, ado di kampuang, ado di lapau kopi. Sabuah contohnyo, ado urang nan datang basamo, minum kopi sakampiak, makan rokok basaro, tapi sabalun ayam bangun kokok, dia sudah jadi orang pertamo manyebarkan pitnah. Teman pengkhianat tu ibarat durian nan tampak gadang, tapi dalamnyo busuk. Ibarat ikan bilih, gadang di hilia, tapi panggangnyo tak layak dimakan. Hati-hati ang, karano pengkhianat tu bisa lahia dari nan paling ang percayai. Bisa dari kawan satu ranjang, bisa dari sahabat satu kampuang, malah bisa dari nan ang panggil saudara. Den wanti-wanti, jangan ang salah piliah. Jangan ang buto jo manih lidah. Sebab lidah bisa dimadu, tapi bisa jadi racun, dan racun kawan, racunnyo paling sakik, karano datangnyo dari nan ang percayai. Anak kandung sabilang tulang. Ai, apo gunonyo baranak, kalau anak nan lahia indak mangaku induak jo bapaknyo? Kini banyak bana urang awak nan punyo anak, tapi anaknyo ibarat rumput liar, tumbuah indak dipeliharo, gadang indak pandai manyambuang balas budi. Anak ko pas bayi dulu, basiang-siang indak bisa baok awak. Malam-malam indak bisa bapelok surang. Di ma awak taragak, di sinan induak jo bapak basiang jo baliau. Pakaian awak dak ado, induak nan manjahit kain kompang-kamping. Makanan awak dak sampai, bapak nan bajalan ka rimbo, manyangkuik ka sawah, manabang ka ladang, demi sasuap nasi. Tapi kini, awak lah gadang, awak lah punyo pitih, punyo rumah gadang, punyo mobil, malah punyo harta nan awak bangga-banggakan. Tapi dunsanak, lah lupo awak dek siapa nan mambawa awak sampai ka sinan. Lah lupo awak jo pungguang bapak nan kopek dek keringat. Lah lupo awak jo tangan induak nan kapiah dek kerja siang malam. Anak sibirang tulang ko, anak nan barasa diri rajo sabalun maso. Tibo di rumah gadang, indak mancari induak bapak, tapi mancari ruang kosong untuk mambuek diri bagadang. Duduak indak mancari karatau, tapi mancari kursi empuk nan indak disadiakan untuaknyo. Den buek contoh, anak macam ko ibarat urang marandang daging, tapi dagingnyo hancua karano api gadang, banyak guncangan, hasilnyo busuak. Anak macam ko, kalau duduak di lapau, lidahnyo rancak manyabuik, indak tahu malunyo sabalun nasi masuak ka paruik, sudah lupo siapa nan mambaok nasi tu ka rumah. Oi, indak ado sakik nan labiah sakik dari hati induak nan ditikam anaknyo surang. Nan lain bisa ditahan, nan lain bisa dimaafkan. Tapi, kalau anak lah pandai mambantah, pandai mancaci, pandai manyalahkan, di sinanlah sakiknyo. Anak, awak kok pandai sabana, pandailah buek diri awak jadi urang. Awak kok punyo ilmu sabana, pakailah untuak mambuek-buek bangga injo bapak. Tapi kalau awak hanya pandai Pandai mancari alasan, pandai mancaci, pandai manyalahkan. Awak bukan anak nan sabana, awak hanyalah si birang tulang, nan hanya tahu makan tapi indak tahu manjadi urang. Den tagahkan, anak macam ko, indak bisa dipuji, indak bisa dipujiakan. Karano apa? Karano hatinyo lah terbalik, pikirannyo lah kabau, ndak bisa manjadi manusia nan sabana manusia. Awak kok ndak pandai balas budi, awak lebih busuak dari anjing nan tahu mambawak tulang ka tuannyo lah. Itu blok kedua. Jadi, totalnyo kini lah 20 menitan kalau dibacakan pedas. Apokah awak tema kini bini durhaka ka mamak suaminyo? Gaya Minang pedas, panjang, cocok dibacakan jo nada marah-marah lantang. Blok ketiga, bini durhaka ka mamak suaminyo. Ai, dunia kini lah banyak awak tingga sakik hati ulah urang rumah tangga. Bini nan harato gadang, tapi otaknyo kecik, indak tahu nan manjadi adat. Urang Minang bilang, mamak suami tu ibarat panghulu di rumah tangga. Urang nan dipandang tinggi, dijunjung tinggi. Tapi kini, ado bini nan baru masuk rumah suami, alah raso dirinyo ratu, alah baraso istano tu punyo awak surang. Hei bini, awak tahu ndak? Awak masuk ka rumah laki awak tu, awak hanya tamu nan diagiah kedudukan. Awak dihormati, karano awak dipajang di sisi laki awak. Tapi awak kok indak tahu diri, mancaci mamaknyo, manyepelekan urang tuo nan mangatur kampuang, awak indaklah bini, awak hanyalah api nan mancari jalan manyalakan rumah. Cubolah awak ingek, waktu awak diarak masuk ka rumah, siapa nan manyambut awak? Adolah mamak nan duduk di depan pintu, nan manyambut jo senyum walau hati kadang berat. Siapa nan mamasangkan kain di bahu, siapa nan manyambut kalapiak gadang? Itu mamak jo dunsanaknyo. Tapi kini, awak alah pandai mancaci. Awak bilang mamak campur tangan. Awak bilang mamak kok banyak urang. Awak bilang ndak usah mamak ikut campur, karano rumah tangga awak, rumah tangga awak. Ai bini, indak tahu awak adat awak sandiri. Urang awak kok indak pandai manyambuang adat. Awak ibarat batang pisang nan tumbuah di karambia, hanyalah hiasan, indak bermanfaat, malah jadi panyakik. Den buek contoh, bini macam ko ibarat minyak dituang ka aia, indak bisa bakawan, malah manjadi lapisan nan hanya manambah masalah. Bini macam ko ibarat api dalam sekam, indak nampak di luar, tapi dalamnyo alah mamakan tua rumah. Bini, kalau awak pandai, awak muliakanlah mamak suami awak, awak sambuanglah kato, awak junjunglah dia. Karano di sinanlah berkah awak. Tapi kalau awak hanya pandai mancaci, pandai manyalahkan, pandai mancari salah, awak indak lamo manjadi bini. Rumah awak indak lamo, hidup awak indak lamo rukun. Ingatlah, durhaka ka mamak suami, samo jo durhaka ka akar kayu, batang indak akan kokoh, daun indak akan rancak, buah indak akan manis. Awaklah mambuek suami awak jatuh martabatnyo, awaklah mambuek urang kampuang manyoraki, awaklah mambuek rumah tangga jadi abu. Hei, urang awak! Den barasa darah den manjerit kini, dek tingkah sumando nan alah indak tahu diri. Urang Minang ko ado panghulu, ado mamak, ado bako, ado urang nan dipanggia sumando. Tapi sumando nan elok tu lah ibarat tabek di nagari. Walau dalamnyo kadang dalam, tapi jernihnyo bisa diminum, dipakai barasiah, dipakai barasok. Tapi kini, banyak sumando macam lumpua busok masuk ka rumah urang, bukannyo mamuliakan, malah mancaci, malah manyalahkan, malah bakawan jo harta rumah urang. Hei sumando, awak kok masuk ka rumah urang awak, awak hanya tamu nan diagiah kedudukan. Awak dihormati dek niniak mamak, awak dijunjung dek urang kampuang. Tapi awak ndak tahu diri, awak baraso tanah rumah awak punyo awak. Awak malah bakarajo macam rajo, mancaci mamak, mancaci ipar, mancaci bako. Indak elok, oi. Urang bilang sumando nan baik, bak aia di carano, datangnyo manyejukkan, indak datangnyo indak mancari. Tapi kini, sumando datang macam api di dapua, sakali hadir, api mambakar, sakali ndak ado, urang barasa aman. Den buek contoh, ado sumando nan kok barumah di rumah bini, alah lahir anak duo, tapi batang pisang sabatang pun indak dipatoknyo. Indak ada awaknyo manyumbang, indak ado awaknyo mamuliakan mamak, malah awaknyo hanya tahu mancaci kalau nasi indak masak, kalau gula indak barasa, kalau ado pitih nan indak masuk ka sakunya. Hei sumando, urang Minang ndaklah butuh urang macam awak. Awak kok indak pandai mamuliakan rumah urang awak. Awak hanyalah lintah di kaki. Awak hanyalah ulat nan mambuek daun layu. Urang awak ko butuh sumando nan paham adat, nan pandai manaruah diri, nan pandai manyusun kato. Awak harus pandai manyambuang pitih jo usaha. Awak harus pandai mamuliakan mamak jo bako. Awak harus jadi panyejuk, bukannyo bara api. Ingek elok-elok, sumando nan elok ditingga urang jo rindu, sumando nan busuak ditingga urang jo caci maki. Awak kok indak tahu diri, awak hanya manjadi bahan carito buruak di lapau, manjadi bahan sindiran di pesta, manjadi contoh buruak nan disampaikan ka anak kamanakan. Hei sumando, pandailah awak manyingkek kain di nagari urang. Jangan awak barasa tanah awak. Jangan awak bakawan jo harta. Karano awak hanyalah tamu. Tamu nan dihormati kalau pandai, tapi dibuang jo malu kalau indak tahu diri. Sumando lapiak buruak. Ai, urang awak, dentakan kini dek sumando lapiak buruak. Macam kasur usang, bulu lari, benang barantakan, indak elok ditampak, indak nyaman dipakai. Sumando lapiak buruak tu ado di nagari. Datangnyo macam angin ribut, hilangnyo macam asap dapua. Awalnyo datang, manis kato, pandai basilek lidah, pandai manyusun janji. Tapi setelah basabuah anak, awaknyo nampak tabiat macam kain basah nan tak kunjung kering, hanyo jadi beban, hanyo manambah susah. Urang awak ado mamangan, kok indak rami nan basilek, rumah baguno jo sumando, kok indak pandai manyusun kato, urang basamo jo malu. Tapi sumando lapiak buruak, jan kato mamuliakan, jan kato manyumbang, nasi sapinggan pun dirasoknyo, tapi mangguntiang dunsanaknyo. Coba diibaratkan, sumando lapiak buruak tu macam ayam lapar. Makan padi di sawah urang, tapi ndak pandai manyasihkan kandang. Macam kuciang liar, masuk dapua, manjat panci, makan ikan, tinggal duri. Macam pinang gadang, diliek gadang, ditampak tinggi, tapi kopeknyo lapiak, isinyo busuak. Pantun Minang ado mambaok sindiran, indak ado kusuik nan indak tasalasaikan, indak ado karuah nan indak tajaniah. Tapi sumando lapiak buruak, sampai mati pun indak pandai manyingkek kain di nagari urang. Atau den pakai kiasan lai. Tabanglah bangau ka talago, singgah ka sawah makan padi. Baguno sumando nan bajago, tapi binaso sumando nan indak pandai diri. Urang Minang hormati sumando nan elok, nan pandai manyingkek, nan tahu di mano batang tarandam. Tapi urang Minang juo benci sumando lapiak buruak, nan hanya tahu mancaci, nan hanya tahu manuntut, nan hanya tahu makan tanpa mamuliakan. Oi sumando, kok awak kok lapiak buruak? Awak ibarat tabuik lah usang indak, ado pulo urang nan mau manyimpan malah jadi bahan api, malah dibuang ka api jo sumpah sarapah. Ingek elok-elok, awak hanyalah tamu di rumah urang awak. Awak hanyalah urang sumando. Pandai awak mamuliakan diri, awak dihormati jo sambah. Tapi kok awak lapiak buruak, awak dibuang jo malu, awak diingat jo caci, awak ditingga jo kutuk sampai ka anak cucu. Nan lapiak indaklah elok di lantai, bakul usang indaklah elok dipakai. Sumando lapiak buruak di rumah urang, datangnyo manyusah, pulangnyo indak ditangih. Ka sawah mancaliak padi, ka ladang mancaliak jaguang. Sumando lapiak buruak di kampuang, macam banalu. Makan batang indak baraso malu. Padi manjadi dek sawah dipalihara, ayam gadang dek nasi disuapi. Sumando lapiak buruak alah nyata tabiatnyo, hanya tahu makan, dak pandai manambahi. Batang pinang tumbuah di ladang, tampak gadang, tapi isi kosong. Sumando lapiak buruak di rumah dunsanak. Macam itu juo besar badan, hati kosong. Kuciang lapar masuk dapua, makan ikan tinggal duri. Sumando lapiak buruak datang baselo, hanya mancaci, indak pandai mambari. Ayam kokok sabanta lalu, burung tabang ka ateh bungo. Sumando lapiak buruak pandai basilek lidah, tapi pitih sakutek pun indak ado. Jan ditanyo ikan jo kolam, jan ditanyo air jo kali. Sumando lapiak buruak datang ka rumah macam badai, indak mancari damai. Kasur lapiak indaklah nyaman, bantal busuk indaklah dipakai. Sumando lapiak buruak kok basabuah anak, tabiat busuknyo makin tampak nyata. Bungo ranggi ditanam di halaman, elok tampaknyo dek urang lalu. Sumando lapiak buruak ndak usah dibanggakan, macam duri sakik dek nan mandapek. Tabang bangau ka ujuang rawa, singgah di sawah makan padi. Sumando lapiak buruak pandai manyaru, tapi hati busuk indak dapek disemuni. Pucuak rumbia tajam nan manikam, dahan kering jatuah ka tanah. Sumando lapiak buruak kok diingat urang, cuman tinggal caci jo sumpah sarapah. Kayu gadang indaklah basagi, padi banyak kok dak ditampi. Sumandolah pihak buruak nan hadir di rumah, hanya manambah aib, manambah rugi. Bungo malati nan rancak baurai, harumnyo sampai ka halaman. Sumandolah pihak buruak ndak pandai baurai, malunyo sampai ka dunsanak jo jiran. Kalau kain lapiak alah usang, indak dipakai, hanyalah dibuang. Sumandolah pihak buruak alah malang, ndak ado urang nan sanggup manyimpan. Jan salah ikan di hilia, jan salah jalan nan dipakai. Sumandolah pihak buruak jan dipuja. Di kampuang urang, cuman dibuang lai. Sumando kacang miang, ibarat duri nan tagantuang di daging, ndak bisa ditalan, ndak bisa dibuang. Masuaknyo ka rumah gadang barasok manis, bakato manih taburan gula, tapi lamo-lamo aslinyo tampak. Pandai mancaci, ndak pandai mamuliakan urang. Di kampuang, sumando kacang miang itu bak benalu nan manyusuak di batang kayu. Muka barani, lidah pedas, tapi ati kosong. Nan dipuji indak ado, nan dicaci lah panjang. Harato ndak bawak, pitih ndak tabuang, tapi maulah jadi rajo di rumah dunsanak. Urang awak mandapek sumando rancak, bak tabuang padi di sawah, tampek manyawak nan indak habih-habih. Tapi kok sumando kacang miang nan tibo, bak padi busuak, barisi ulat, takana sakik, dimakan taraso jijik. Kalau duduak pandai manyalahkan, kalau barundiang pandai manyusun alasan, kalau makan paling duluan, kalau barubah paling alun. Indak pulo rami mancari jalan, nan dicari hanyolah pasang api di dalam rumah. Sumando kacang miang itu bak api nan ditutup daun, dak nampak cahanyo, tapi bara dalamnyo marusak sakampuang. Urang dak bisa baurang jo elok, nan tampak hanyalah siliah ganti pertengkaran. Biduak lalu kiambang batawik, tapi sumando kacang miang nan lamo, kalau indak ditarik, makin banyaklah racunnyo. Anak kamanakan jadi saksi, bini nan sabana jaleh jadi tangguangan, urang tuo nan saharusnyo damai, malah dipapek dek ulah lidah nan panjang. Ndak ado nan rancak kok basumando kacang miang. Hidupnyo jadi bahan guyonan urang kampuang. Tatapnyo barani, tapi di dalamnyo kosong macam kuali barisi abu. Baitulah sindiran awak. Wak, sumando kacang miang itu bukanlah sumando nan dipuji, tapi sumando nan jadi cemooh. Ditingga orang, dipandang jijik, dibawa angin kampuang, indak jadi sebut-sebutan elok, tapi jadi kiasan nan malukan. Mamak busuak, ibarat ular di balik batu, dari luar tampak diam, dari dalam racunnyo tajam. Mamak nan saharusnyo jadi tameng, jadi pamatang, jadi payuang nan manyuluah kamanakan, malah baka rumah jo api tangan sandiri. Harta pusako tinggi, tanah ulayat nan ditingga niniak moyang, dijua dek mamak busuak macam tanah ladang awak surang. Pitihnyo ndak nampak, hasilnyo ndak kabagi, kamanakan cuma dapat habuan abu jo janji kosong. Mamak busuak itu bak kalajengking, nan tampak cuma diam, tapi sakali manyengat, sakiknyo basuo urang kampuang. Anak kamanakan nan barajo ka mamak, malah ditikam di palukanyo. Nan sabana payuang panjiang kok jadi parang nan tajam, bukannyo mambayang, malah manyayat. Kalau dirundiang, katonyo manih. Kalau di lapangan, tangannyo licik. Nan ditanyo nan manangih, nan dipandang nan marasa. Tapi harta pusako hilang satu-satu, macam air nan ditimba dari batang tabung. Mamak busuak lah lihai, lidahnyo pandai mamutar fakta, mukonyo basandiakan malu, tapi hatinyo barisi abu. Urang kampuang tahu, tapi ndak ado nan barani manyabuik. Sabab mamak busuak itu bak api dalam sekam, kok disabuik marabanyo panjang. Tapi nan sabana racunnyo lamo-lamo malerengkan kaum, manghancurkan rumah gadang, mambuek anak kamanakan manyandang nasib bagai dagang di negeri surang. Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Kok mamak busuak maninggakan jalan, artinyo alah kalah dek nafsu. Bukan mamak nan dipuji, tapi mamak nan dipaliang. Kok dulu mamak dipanggia suluah bendang, kini bak lampu padam, ndak bisa manyuluah, ndak bisa mamuliakan. Mamak busuak itu angku, ibarat siput makan daun, barisik lambek, tapi hasilnyo habis. Anak kamanakan nan tadonyo marasa ado sandaran, kini hilang pamiliaran. Tingga tangisan, tinggal sumpah serapah, tinggal carita buruk nan turun jo alun barito kampuang. Nan bana, angku, mamak busuak nan makan harta kamanakan itu bukanlah darah daging nan elok. Itu malah panyakik-panyakik nan kalau indak dipututus, bakal mamakan generasi sampai ka anak cucu. Sumando itu, angku, ibarat urang singgah datangnyo bak tamu, duduknyo bak pelengkap, tapi kadang ulahnyo macam rajo di atas ranjang. Kalau sumando nan elok, indaklah digadangi urang kampuang. Sabana bak tameng nan mandapak hormat nan manjago martabat. Tapi kalau sumando lalapiak buluak, macam kain karakok basulam onak. Duduaknyo tapatuik, cakapnyo bak api. Sakik tek didanga, rusak tek dipakai. Sumando nan lapiak buluak itu bak kacang miang, angku, kok dipegang malah gatal, kok diabaikan malah maracik hati. Di rumah gadang, sumando buluak kadang bak rajo lalim. Pitih kamanakan dipakai, hasil sawah ladang dimakan, tapi awak kampuang nan baraso malu. Laki-laki nan sabana cuma urang tumpangan, kini manjalang jadi panguasa. Lidahnyo bak pedang, kok ndak tajam di depan, tajam di balakang. Sumando lapiak buluak itu pandai manyalahkan urang, tapi indak pandai mambuek diri. Pandai mamakai harta, tapi indak pandai mancari. Nan sakiknyo angku, urang sumando bagini pandai mambujuk bini, pandai manyogok mamak, pandai mamutar fakta. Tapi kampuang tahu, nan barani cuma mangadu di malam hari. Kalau dibilang, sumando itu ibarat api di dapua, saharusnyo mamancik hangek. Tapi kalau buluak, malah mamakan rumah gadang. Anak kamanakan rusak dek ulahnyo. Maruah pusako hancua dek langkahnyo. Bak kata urang tuo, sumando nan elok bak bintang di langik, sumando nan buluak bak tikuih di lumbuang. Bintang manambah sinar, tikuih malah mamakan isi. Angku, sumando lapiak buluak itu nan sabana ibarat kuman kecil di mata, tapi racunnyo manghancurkan tubuh. Kalau dibiarkan, hancua maruah, rusak sako, habih adat nan turun-temurun. Adat Minang itu bak gunuang, kok tinggi mancakar langik, kok kokoh mambari teduh. Di pucuaknyo ado maruah, di batangnyo ado kebenaran, di akar jo tanahnyo ado pusako nan ditaruih jo kamanakan. Tapi kini, banyak batang adat nan karat dimakan rayap. Malah rayapnyo itu datang dari dalam, mamak busuak nan makan harta kamanakan. Mamak sabana itu tulang punggung tempat anak kamanakan basanda, bak batu tagak di halaman rumah gadang. Tapi kok busuak hatinyo, mamak itu malah jadi palu nan mamacah batu, bukannyo sandaran malah mambebani. Lah banyak tampuak nan dipagang, tapi disalahgunakan. Harta pusako tinggi nan harusnyo dijago, kini jadi jualan murahan di lapau kopi. Sawah ladang nan diwariskan turun-temurun, digadai jo pitih nan habih bak asap. Rumah gadang nan jadi lambang, dipotongi tanahnyo, digadai jo alasan palsu. Mamak busuak itu, angku, bak api dalam sekam. Kamanakan disuruh diam, adat disuruh tunduk, tapi nan diatur hanyalah akal busuknyo. Hatinyo hitam bak arang, mulutnyo manis bak gula, di hadapan kamanakan manyaru sabagai pelindung, tapi di balakang manyaru jadi pancuri. Kalau mamak busuak, hancua maruah kamanakan. Kalau tulang nan patah bisa diganti jo bambu, tapi kalau mamak nan busuak, adat jo pusako bisa hilang tanpa tapak. Sakiknyo bukan dek pitih nan habih, tapi dek rasa tak ado lagi nan bisa ditampak. Anak kamanakan bak ayam hilang induak, marantau indak ka pandam, baliak indak ka rumah, nan dicari mamak, nan didapati malah lalim. Angku, mamak busuak itu bak kabut di pagi hari manutupi pandangan, mambuat urang salah jalan. Tapi bedonyo, kabut bisa hilang dek matahari, sedang mamak busuak itu malah tambah tebal dek tipu muslihatnyo. Angku, mamak busuak itu bak duri dalam daging, tak nampak dari luar, tapi manikam sampai ka dalam. Sabalunnyo harta pusako ditaruih dek niniak mamak nan sabana bijak, digadang-gadang untuak anak kamanakan supaya ado tambatan hidup. Tapi kini, pusako itu malah jadi barang dagangan di tangan mamak busuak. Iyo, mamak busuak pandai manyaru. Di lapau, bajalan mancari muka, manaruko janji kosong sabanta. Tapi di rumah kamanakan dialah duri nan manyakitkan. Harta pusako nan harusnyo jadi jariah jo amanah, malah disabet jo tangan sandiri. Apolah jadinyo angku, kalau sawah nan diwarisi dituku jo pitih sacupak? Apolah maknonyo rumah gadang-gadang-gadang, kalau nan punyo kuaso malah manjual tanah pusako bak jual sayua di pasa? Itu indak namo mamak, itu namo lintah darat nan manyaru jo sarawa adat. Kamanakan barubah jadi piatu di ranah sandiri, bak buruang nan patah sayap, indak bisa tabang tinggi, indak bisa mambuang diri. Nan mancari payuang, indak dapek lindungan. Nan mancari sandaran, malah digoncangkan. Mamak busuak itu angku, indak patuik dipanggia mamak, tapi patuik digelari sabagai pancuri nan bapakaian adat. Sakiknyo bukan dek pitih nan ilang, tapi dek maruah nan diruntuhkan. Kamanakan barubah jadi urang nan indak tahu rumahnyo, indak tahu tanahnyo, malah indak tahu siapa dirinyo. Angku, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Tapi kok mamak busuak itu indak ado malu, bak anjiang lapar nan mamakan tulang kamanakan. Apo bedonyo jo tukang bajudi nan jual pusako dek kartu? Angku, mamak busuak itu indak samo jo durian jatuh. Durian jatuh sakiknyo hanya sakali, tapi mamak busuak sakiknyo barulang-ulang. Siang malam ia makan nan bukan haknyo, manelanjangi kamanakan di tanah pusako sandiri. Pusako tinggi nan disimpan dek niniak moyang jo keringat darah, malah dituku dek mamak busuak bak jual rokok di warung. Indak ado malu, indak ado takut, malah bajalan sombong bak rajo di nagari. Padahal ia tak lain hanyolah pancuri jo sarawa hitam. Kamanakan nan tadonyo mananti payuang, malah dilindungi dek langik pocah. Nan tadonyo mananti sandaran, malah dilayangkan jo tangan busuak. Si kamanakan jadi urang asing di rumah gadangnyo sandiri, jadi dagang di tanah pusako, bak ayam baranak di kandang urang. Angku, mamak busuak itu bak api dalam sekam. Ia mambakar dalam diam, maruntuhkan maruah nan dibangun turun-temurun. Kamanakan nan saharusnyo mandapek pusako sabagai tali pangikat hidup, malah diputus jo parang busuak mamaknyo sandiri. Alah indak ado mamak kalau alah mamakan harta kamanakan. Itu bukan mamak, tapi iblis nan manyaru. Malu kito angku, nagari nan gadang jadi kecek dek ulah mamak busuak. Maruah nan tinggi runtuh dek sabiji pitih haram. Angku, mamak busuak itu bukanlah payuang nan malindungi, tapi lintah nan mangisap darah. Ia duduak di rumah gadang, tapi hatinyo lupo, tangan basah jo pitih haram, lidah manis bak gula, tapi di hati busuak bak bangkai tikuih. Apolah gunonyo mamak, kalau hanya jadi barabah di atas pusako tinggi? Kamanakan nan baranak pinak, nan butuh tanah sabagai kaki berpijak, malah digusur. Nan butuh sawah sabagai dapek nasi, malah dituku dek mamak busuak bak dagang Cino di pasa. Mamak itu angku, alah indak bisa disabuik mamak. Nan pantas disabuik ular dalam lumbuang, lintah dalam parigi, api dalam jerami. Ia indak tampak di awal, tapi kalau alah muncul, habih hancua harta jo maruah. Kamanakan baraso bak kayu hanyut di batang aia. Indak ado nan manolong, indak ado nan manyalamatkan. Malah, mamak busuak itu basuo indak jo pitih sah, tapi jo pitih haram nan baur dengan air mata kamanakan. Angku, niniak moyang dulu ndak basabuik. Mamak itu sandaran kamanakan, panjuluik kalau jatuh, panampuah kalau hanyut. Tapi kini, mamak busuak itu malah jadi panyuduik, panjatuah, panarik ka dalam lumpua. Malu jo sado kampuang. Malu jo rang nan lalu lintas. Malu jo batang aia nan saksi, jo tanah nan dimakan jo pitih haram. Kalau mamak alah busuak, kalau mamak alah makan harta kamanakan, itu tandonyo maruah rumah gadang alah tarusak. Nan ka datang hanyolah suaro kutuk jo tangisan, bak ayam hilang induak.